Мүнөө гаргаши. Раз, раз. Мүнөө баабалшарай, раз. Техническую победу одержал Шаимполов Барас. Баингуев Жаргал, Гармаев Ринчин. Приготовиться Баингуев Баир, Султимов Бату. Работай, работай, Ринчин. А вот это же синий, вот, Мегмаров выиграл, да? Он же, да? Кажется. Ага. До конца, до конца.